rivoningo. Singita ri fikile evuton'wini bya mina ku fana ni rivoningo leri voningaka vusiku ni nhlikani. Hi rero rivoningo, hi rero ri mi tisela ntsako ni musa leswi taka swi huma hi le tilweni. Vakhale va rita khale ta tlhavula, kambe mina ndzi rita le mbilwini ti tsokombela ku fana ni ntswamba. Hi yo mhaka ndzi ri dzunisa ni Xikwembu hikuva masiku hinkwawo xi tisa masingita evuton'wini bya n'wina. Hi yaleyo masingita ntombi leyi taleke hi rivoningo. Ndzi ri eka n'wina tekani ntshunxeko lowu Yesu a hi siyeleke wona, mi wu tirhisa hikuva nkarhi wa ku hlula wu fikile. I khale va ri karhi va ku tiyiselani swi ta hundza, mina ndzi ri mi tiyiserile swi ringene. Masingita ya vile kona khale, kambe ni namuntlha ya ha ri kona. Wena misava vona leswaku ndzi ku khomele yini. Ndzi khomile rivoningo leswaku ri ta voninga hinkwaswo leswi ingi a swi tumberile emunyameni. Rivoningo hi mina, masingita ya tisiwa hi mina.